Kadokave korte lapen ingjir do-an aphan ta arni keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini alam arjan kevanji lake Kengsang akhei aphan Karbipi atum kedo alam aputhak le ilitum chethan dam-ik rapet lonang. Lasi Kengsang akhei aphan kedo Karbipi atum, neli labangso alam jir mate alam kethan apot nanglitum neliphan ning nangso nangne. Neli ta methang akhei aphan chinghonduk, methang ingjir aphan chinghonduk apotsi neli labangso alam arjan selam ponji. Lasi thihek pen le ilitum chethan pon nang, pading-o nangnelo. Ding-o pulo tangte alam ta dobompo. Kechengsi ke neli mek hini mate neli kethanvek a-story mate alam aputhak si neli chengpon-ikpo. Lalo neli lo charlibom ahut aningkan lapente atarik lahai abang ke neli thanponpelo, sitame neli ahok thanlongvek alam aputhak si neli nanglitum pen mate nanglitum aphan nangpajirmi pon-ikpo. Alam abang ke lalo, neli thekdun longlok amatsi neli pulo. Kengsang po aphan ili Karbipi aning kedok mate aning kehang kachingki kepalamso ephong phong chot kalilo, batai doveklo. Amatsi neli abang mathalo, aphrangsi methang ingjir aphan mate methang akhei aphan cheparedet alang antike akaprek aphan pali damdelang. Hangsi alangliphan parelo. Nangli Kengsang aphan kachingki abang pangarchetlo. Chingkiri pu aphan kali, chingki time sitame ning kedok ning kechehang. Halaso arena abang ke klemri non pusi pu. Si mo future mate ephrang mo pine kesiksak do pakok pakak tahai. Lasi chingki kedet si keme ning kechedok ning chehang arena abang ke. Amatsi alangli abang neliphan nangthaklo, nangli kemat lapu neliphan nangparedunji abang. Nangli kemat lapu neliphan nangpu. Neli kemat alang, neli Karbi lo, neli ta inut a-Karbi ke. Methang akhei aphan chinghonduk apotsi neli nangliphan nangpare nangkoklo. Neli doji ta neli ning hang, neli dode ta neli ning hang. Lapen chingkiji chingkike ta neli ning hang. Nangli angbong nangchejokdunji adorkar masi ave pu alangli nangpulo. Labangso alam nangkethak pen neli abang theke ning kejang chek kopisi klempo ma, laso arloso aphan sap thorthor meme ong he pu. Sitame jakong pen abang ke klemkledetlo. Athe neli ta neli jakong pen thurham abang ke meme hingno dak. Sitame bidi do-an pen neli thanlo, than parelo. Sitame arjuje, arjujedetlo lapente neliphan sitame chetonglok aling mate class dorapet aling sitame nangkipon pen nangkike suiphit hi suiphitlo. Neli jongsi alangliphan kethan pareji bor-ilo pute alangli abang cheterek platpo. Jo lason ja jo. Si chingkibom, chingkibom, chingkibom latum, chingkibomlo latum. Netum inut banghini mate bang phot throk atum sitame than-olo, than pare-olo sitame arjuje. Amatsi neli abang lapu iri joilo, than thedetlo. Future alam kopisi plangji ma, kopisi phoji ma, Kengsang akhei aphan kedo pen ale kopisi kelongpo, lahai alam kadokave details ta thanlo, sitame arjuje. Thik lason athaksi ako dothulang. Si ningkan thom phli aphi akot ako nepdun longlelo. Lata Karbipi amatlo. Non abang neli ke amen akur abang chitengnedetlo. Sitame a-memory mate mane than longvek pu laso alam aputhak ke neli ning dolang. Alangliphan sitame lasonlo. La college dunbom ahut, college dunbom ahut neli abang lason kelang kechari abang ke ning hangvik. Kengsang akhei aphan dori mate donangne pu labangso alam kethan mate kelang chari abang labang nening hangvik. Athe neli ta inut a-Karbi lapente arpu dolo keme ason an alam kethanji ke. Neli det kalilo, nanglitum kadokave ta lo. Lasi ako thekdun longlo, anke thanlo alangliphan sitame. Labang kethan pen aning thiha. Nang chibong aphan si bor-ilo. Si apinso abang ke nangdodun joi de. Apinso abang nangdodun joi. Lahan ta dep prat apotlo ma, pi apotlo ma, pu-an lo matha, sitame thalang. Inghong sinang. Ko-ansi cheplang unji ma. Aphi labang ke chemathalo bon, labangso asopi abang ke. Details alam thanlo. Non nelitum kesung aphong aphong along along ke accident kepho. Komatne aphan ke thengvak vuk, thenglut la. La kengsang akhei atum aphan, ani kepathe kengsang akhei atum aphan kedo. Lahai pen ajoksi ilitum aphan sitame idongthor. Iman apeng ave. Angton alam thanlo, labang ke arjudetlo. First abang ke aning nangthi mate nangchibong aphan si bor-ilo sitame. Than pare, than pare, than pare bomlo amat alangli abang ke. Kengsang aso aphan abang chethanlo, ne koson ne chingdetlo, amatsi kengsang aso pen abang ke chepahelo vinglo, chepahelo detlo. Alangliphan choro nangji, labang lake college charli bom ahut kethekdun long, keparedun long alam jirlo. Lasi anke ako chengpon thule nang anke direct point. Lalo kethe keding keplang kephi mate lo kethekser a-Karbipi atum sitame lasonsi non abang ke chihungrong. Kengsang akhei aphan kedo. Ili Karbi akhei aphan mate kengsang akhei aphan kedo. Memu. Kengsang akhei atum chinghon mu, nangchinghon mu. Karbi aphan kedo kachinghon mate kengsang akhei aphan kedo nangchinghon mu pu. Keningje abang sitame, mane keningje abangphu bangphi sitame dovek athe neli arjudun long pemeka. Ako non ta lasonlo, theklong lorlo, ko-an lone kesung kepho, kengsang arideng pen, kengsang nangcheraidet dingklong sitame ili an van. Okor Karbipi aphan mate Karbipi atum kedo chot kalilo, beha, bepar, ason ason a-facility, chokomar an sitame kengsang akhei atumsi nangchodetlo, lake ilitum emek hini, eno hini pen sitame theklong lor, kopi apotlo. Kengsang aso si lang, kengsang aso si kethe lang pu halaso ane kepathe pen ajok emethang akhei aphan abang ke chibikok panungkuk. Lasi kengsang akhei aphan dopo, apuriar atum sitame apo apai sitame chinghon dokpo asopi aphan ke. Nesopi apharman chiri isi, chiri hini ma mane ke hapre isi, mane hapre thom, hapre phli. Lapuson si pekponbom, pekponbom, pekponbomlo, non abang ke nangplengset. Labangso nangplengset pen ajok angtan pen akeche kebit aphai mate atum aphan sitame chehangbomlo, vangbomlo, vangbomlo. Padu ke ilitum keplungji aphan sitame ako tora theptan chetong nangkoklo. Lasi sangprot kipi avo emek nangkangthok. Sangprot kipi avo emek nangkangthok. Non abang ke lasonsi ilitum a situation mate lasonsi ilitum pho nangkoklo. Kecheng angko pen kanghon kepalorlo. Kanghon kepalorlo kopima kenangji ason anta chepithai pen ajok. Non abang ke ilitum abang ke kopilo kephothu ke, ivi iphik, kithi kejang, ereng ahu keso an angbongsi ilitum chetong nang. Lahai komatlo chokche? Emethang amat. Nangli lapen neli kechokche. Kecheng angko jongsi mesen matha peme kanlo pulo tangte, ilitum pilo kesung iphu nangji, kengsang arideng along pen. Ilitum pho nangne ke. Beha bepar amen pen ajok ilitum lahai keche kebe atum aphan ke-receive nangji alam ave. Pen akur kepon, akur kepon atum ta dovek. Akur ke chetok vokpo, akur ke akur chot mati. A-ok lapen avi ke konat aso pulote konat asolo. Halabang munthi dam nangji. Lapen te non kecharibom a KAAC keklem bangphu bangphi atum ta amethang methang arpu kacheklem nangji ahokpet keklem abang komvik lapen te komvik la-an sose si kekom thulo, aphrang pen te nangkomvik anlo. Kengsang aso aphan ani kepathe. Kengsang aso akhei atum aphan facility ason ason kipi, methang akhei aphan kechero kachebak nangji apharman kengsang akhei atum aphan ronlap. Labangso apot ilitum Karbi akhei atum abangke keduk lapente kachongdat lapente kesung kepho kachingtang kangting aluti kedam nang, lasonsi nangplangdetlo. Monit aphan kepather thap, kepather phru, meme hingno akam kepaklem thap, kepaklem phru, jo lasonsi nangplangdetlo. Lasi ke angthikpet abangphu keklem bangphu bangphi pulo tangte, lason ke klemkle. Ne arpu kopima la chechinivekji, ne kopisi keklem kedam nangji ma la chechinivekji. Lasi non ke lahai chechininedet pon ajoksi ili Karbi atum ke sung nangrelo, pho nangrelo. Chetherak vangve la Karbipi atum kengsang akhei aso aphan kedo chetherak vangve ti. La Karbi Anglong pen nangkeplunglo pulo tangte chodakji nanglitum ta. Chodakji, komantu ne aningkan, komantu ne arni nanglitum sitame cheterek vek nangji. Kengsang akhei aphan, mate kengsang aso aphan kedo a-Karbipi atum he. Nanglitum Karbi Anglong pen cheterek dun nangvekji mo arnisi. Chelangnon. Aron alo nanglitum kethekser thekser Karbipi atum ke chini. Sitame kengsang akhei aphan ani kepathe pen kedo pen ale. Mo nanglitum chetheklongpo, nanglitum Karbi Anglong pen thuvek nangji. Athe kengsang akhei ke keche kebe, konamana aso ladak Karbi Anglong pen kecheterek ahut mo nanglitum kopisi nanglitum mathaji ma. Halaso ahut ke Karbi arap atum inutnat ta nangrapdunde. Ladak pen thurnangpo. Nangli ke kengsang aso aphan si kedo, keche kebe akhei aphan si nangli kedo. Keche kebe akhei atum ta alongri do, alongpat do, adim do, alongle do, aphelang do, kecho-an van ta hadak do. Si haladak pen dak vangsi, dak ke bepar behar amen pen nangdolo. Nangli pen hala alangli ning chedoklo, chehanglo, che-en chedolo, nanglipo mate nanglitum hem a-family atum longle nangpeklo, dak pathirlo, sitame ahokpet akachari mate ahokpet Karbi Anglong aphan klempivekji pu bangphu bangphi jongsi aron ateng pen nangklemlo, aron ateng pen klemponvetlo pulo tangte nanglitum thurvek nangji. Nanglitum chelang-an mo arnisi, arnisi ke thurvek nang, nangli Karbipi atum kengsang akhei aphan kedo ale mo nanglitum chetheklongpo. Mo nanglitum halaso akai ahut nanglitum aru le diya chohang ta, madu ta nangrapdun abangve, madu ta nangmabangve. Lasi non kedobom a-Karbipi atum sitame matha pemeka non, kengsang akhei aphan kedo abang un pulote dodedet non. Un-e, chekhang un-e pulote dokok tame, sitame mo apor nanglelo pulo tangte nanglitum ladak pen thurvek nang Karbi Anglong pen. Nanglitum natlo dampo. Nangli mehang kethek ta ladak Karbi Anglong. Nangli kethek keding ta Karbi Anglong. Nangli kethek agyan kadokave ta Karbi Anglong pensi nangli kethek kere kecheng kelong. Halaso abang nangli matha namneng. Neli thireng sitame, dukvok sitame, plang-o bangphi sitame, methang akhei aphansi doji pu bangphi bangphu akamatha abang meveklo, labang alanglitum aphan chorvek nang. Sitame penang an a-Karbi atum keche kebe konamana aso atum aphan ning kedok ongdung atum aphan neli kepudam kangtung ke lahenlo. Nanglitum chingkiri pupe chingki tame sitame dodedet abangsi keme. Mo nanglitum kedo pen, nanglitum aso asomar atum dopo, thepo. Mo aron alo thui, mate aron alo pen nangkacharilo pulo tangte nanglitum cheterek nang. Nanglitum api apo mate apai apo a-family atum sitame nanglitum rapdun un-e. Halake. La non kedobom asorkar ke do aling ta nangchok, dun aling ta chok, meme hingno akam le klem ta chok pu asorkar lo. Labangso asorkar pen jongsi kesunlo, akaprek asorkar nangcharilo pulo tangte mo chelangnon. Mo nanglitum chichiru nangvekji, nanglitum aru le chiru charnap ta pai bedak ke. Accept un-e dak ke. Athe aron alo thui pen jongsi kacharilo pulo tangte methang alongsi jakong do. Methang akhei aphan ko-ansi a-facility pinangji ma, chokomar ko-an asai si pi ma, methang alongsi tangkring pen cheja longpo. Mo halaso dhu abang nanglitum, nangli ning oilap ta nangrap abang avelo. Thir le thiji ta nangli ning hanglo, rengji ta nangli ning hanglo. Sitame thurvek nangpo. Si chematha rem non kedobom mate ning kechedokbom a-Karbipi atum, nangphi nangphrang alam chematha-et pen le klemtu, damtu, chingkitu, chethantu. La-anchotlo neli pen thihek alamthe nangkepachini mate nanglitum pen kechethan dam rap ke. Si konane kechekeng kedolang pulo tangte chepakeng suroi nang. La-anchotlo.